эфирге сунундар үтөкүнөн. Сахасыргер Саратов облагаттан келбит Сибине тигер Африка чуматын булулар эт атыга таксыбата. Вакцинация көрдүрүтүнөн алла ехалуга эннеки күнгө сунжар. Бүгүн сарсын тутууга министерство жукусуга чапчыки сыныга жээк ортамдарга саяапканы коюяр. Сахасыргер Саратов облагаттан келбит Сибине тигер Африка чуматын булулар эти атыга таксын эннине ыллылар бутугунан ветеринария департаментинин салаячты Петр Петров билдирер. Сибине эти докумоннага ыллар келетин кытта алра бестеякка Россельхознадзор управление төнүрөттөрү боробалан лабораторияга чинчилдилер. Ол түмүгүнөн вирус ДНК-тын көхүнүнө онун 2 тонна 900 килограмм эт атыга таксыбакка суук ылууга. Онтон Сукахир Республикага 212 кихе коронавирустата, Джокускага 147 кихе сутулунна, Эджгэнге 15, Кебэге 13, Мирнеге 12, Мэнге Хангаласка 11 түбелте белегенне. Өсе 15 улуска вирустарганна. Онтон вакцинация көрдөрүтүнөн алла ехалууга эннеки күнгө сылжар, манда нехилени 16 бырганда быгынылла, бастын түмүгөсү момо муну вэхэ Калама району көрдөрөлөр. Онтон нам чурапчу усалдан онан еринкүрө локтоокторо төттөрүтүн вакцина турортураалара бытаан. Опсайнан республика улуха нехиленетин 500 бырганда быгылла коллектив иммунитета бөгөргүргер көрдөрүү агуун бырганга тең дээктээх. Вакцинацияны үйүркө олуриниттен билигин акция туук билдирди бит декада. Нехилеттерге улуский нияр. Бихим балыхала масыналарына көмөлөгө бүттер. Элте масыналарын график быхытына тахрамыт. Бәғаңы тахалатуыд, бәғадыр ысқағырыттылар білі. Жоннор балыха келен вакциналық ықтырыттан роқтор халалла. Ол егенте жебер ғылыметі ден пенсионерлерге, онын белеттерге. Итені әрге акция білдерді бет. Бейха күн бүгін 5-500-600 кей вакциналанылыр. Хаңа жылғылығы бұл жоннорға QR кодтарынан туға бір истер аңын олыр. Оны белген наңы 2 тонордық біреме бар. Салғы Горной Луғығары вакцинация қамытын туғынан келер сюжекка. Күн бүгін Горной Луғын үрдінен 210 олықтауық бұл сыстыған нағығырғыға сұтылу бұты білдер. Бейін кейі луыстағы кейін балығыға сүз бейінші кейі жәлергер олырон әмтеніне ағалар. Үрыға сұтылу атшы күнтен күн әлбә нехері жіксенлерер. Местебет ебеп болан дополнительный стационар арыбыттыра терапия дебенетігер сүзбе койкаға. Статистика көрдөрүтүнөн вакцината болжондор быдан ырахамдык болчулар вакцинированныйдер чепчекетик агардар курдуктар но стационарга эмбир кийлен өмтөнөлдер. Маныха улуска нехиленени хамсык жаңын утары быхыыны бири күнтен күн тетимирер улустагы кийин балыыаттан ураты духовность кийнигер эбии быхыыны турорарпуун үлетин бу неделеттен сагалаата билиңи тургунан би улус бутор үс аңартыынча кийге вакцинациялла Дюрдунагас бригам болла, а ты бирган бригага чугахата ревакцинация на хюсом бескилла. Вакцинация нан эдбах нелени на хабарсиллах бир бубердистяха духовнескини пунаридывит, улекемигарулилир, ону таханан передвижной бригада тюрбелерине нелилир, састах чонру, ону балыга келе кыйын кербет чонру эмия хабаллар. Хамсык жаңа олох үлө укулаатыгар сүнкен улартыгылары киллерде. Оларын жаң семели йитигер аңардас күхейи кетебилер өттүнөн болбакка каз бирдибит эпетнестяк болуу туттан тутулуктагын өйдөк тустакбыт. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горной, Берчигестях. Бүтәк чакчынан сахасырын тердон 9 бырыгына нехилене берипин аста. Абы үйе қалыма мәңе ханыласы Усмайы онна білу ұлыстара бастын көрдірілі әқтер, манна нехилене бағайыр өтті беріпеске қытынна. Нехилене 14 бырыгын тантақсата ғоз ұслуги порталын USB-ге келбіт. Онлайны манан күтті бұд жадылы ханангара мәңе ханыласы қолырыр. Маннық цифровой күх басты қытын бар болла, бұйылғы берепес бүтәк кумағы онны басты күт цифровой тәрәйін. Онтон адырғы керейен сұруер берепеші тақсана балтыратығын чатын тақса, кенлерге басты қытын волонтердар күтті алар. Джонғой бөдің тәрәйін суолтадын кепсейлер, қанлық нема барын білігінлерелер сүйбе ама болалар. Санатабын ғыны стационарны ұшастықтар мен документарым кейінге энергізбыт касытығыр почтаға балар. Бүгін сарсын тутуға министерство жүкускага чапчыки сыныға жек ортамдарга саяапканы комуйер. Документтары электронный көрүнгүнөн ылалар, онтон балагыня быгытынан кийин коракка квартиралары бастыкы группалаах дуруу бетинен качактагы жон инбелит итенде улуханды ылжар оголоо ыалар удамыр сыныга ортамдар бир аптаактыр. Кенлери кытта 11 ыйга сөбүлөң түерсиллер багарар боллактарына өсүүдө ухумдук олуруктурун сөп.
Кортам сынатын ыллаққа бір хостоқ квартира ғынайғы 14 ғынча, 2 хостоқ 16-та, 3 хостоқ сүйірбет ғынчаға дейір. Джеу толырға ачылылақ таңа сұйырма сынатығар ғаз оғығыр адында не білігер тие бар. Арендный фонда бұтығар бұғанағыз квартира бар. Ал квартираттан 13 квартира коммерческая арендаға тұтырылар. 4-5 квартирата социальный найымға берілер. Инвалидтар, басқа группалағы инвалид жүнірге беребет. Оны инвалид оғыларды оғыларлы ұқтырын сөп арендаға мәні квартираны. Общий средний доход тарабылығына 2 прожиточный минимум болықтақ. Республикаға ұғы келінге соғытоқ үлі кварталы генаттан мұт креативный кластеры ғолоққа келдері келер сыл мұз ұстыра егір көсті. Кластер тұтуға федеральный бюджеттан 212 миллион солқылай көрілі біте. Бұл қарчыны тәрілтті иғын тағын оңыруға мал, сал, оборудование тұтығар, цифровой контент, консердир, бұстап қалыр зоналары оңыруға ұтықтыра. Әрді кластер арылығы табысыл бітуде бұланнамыда. Үлі кварталығыр жон анимация, кейіне, компьютер графиката, артысқа оны видео продакшн, блогинг, маркетинг, брендинг, дизайн оны атын қайсықыларға өренеға, жарықтаныға, араз проектор табулан оңырын тағарыға. Атын соныңға сүйі ақсанын әншіреппет туғығар қағайыстывалар базыларын бөргетөлірі суалталақ. Ол рәрі үгі сөтті үкі қарчыға қытырар. Маныңғаты қағайыстывадың министерствата үбінен өйімілі көрір. Кен куан қотонға бейінші құрған мостағы күрінестен тарат кооператив күстік түбігінен олырыр. Суық бұқайысты бейтін байы дуала болбатақ. Бұ нәйлек ағым састақтырын сүйіхіте ағам. Бірін ағы түгінші түйет мәйіққа көрілдір. Итігінан бұран жон сүйіхітін идер әппетіне 2 бүк болдығам. Олығын сүйіс местелі ақ саңа қотону тұттырдылар, бес кейіне үліға ұлылар. Жанролин, блин, кинлер битан халлахтар на бусюю агир турбтах нелеке, негнам то но агир тмарбут, жо мы теспет нердемит эльбетер бит, будущему на тулата нихе кооператив бетье сюлина настана. Сюйне агя патугар итиник жаны билен туран кюдюстер, итилер кооператив уксе бетин кыганан тутуга ыргатар. Онтан тарже сюбе бири сюем, руклу сах сабан инах нохомун тунунен Әркем ағыры ұмнылыра олжастам. Маныға туғана министерства тәрілілі қайыствалар қотону тұтталарығыр үбінен қарчынан көмілігір. 14 патриб кооператив субсидиялы, 9-6 миллион субсидиялы қотон тұтарға. Олады примерно те түгінші 300 катаместалақ объекттар керектір. Жоғыз кооперативтері тағынан саңы құтонлары өтсен үрбі ақанатығыр мәе қағалы сығымағар итені ғорнай бәс көйлігір тұттылар. Дағытан әттеққа бұйыл республикөрдінен өпсайы 230 тұғынчыдан тақса қорғыр мостақ күстіғам. Мантын ауын тұғынчыда ғанар ұнақ. Бұ білдіңгі тағыр алты бір ғынан әлбақтен тұғы қайсатын министерствата иетінерер. Білдер көстер ұчуына исторической наука доктора профессор Анатолий Алексеев сәттуын 5 үбілуйда сағын көрсі, Джокусыға қотуғы Евразияға сұрық өзгі үлік историетін үйретекі алғалара ден бүтін Россиядаға конференция үлетін сағалады. Манна дойдор аскураттарыттан итенне Франция, Тулуза, Германия, Фрайбург, Япония, Хоккайдо университеттарыттан Анатолий Николаевич Биргөл әбіт үшін айдыра күтталар. Конференция итенне Нуча Лапландиятын онна Сибир түн бұлыргы негелен етін сібәйін бұлыргы көміңі чопчулуыр саңа неманы кәпсет яқтыры. Анатолий Алексеев Сибир түн бұлыргы историетін өретеге ұлғаның өлі оқ. Кене салайар археологическа экспедицията 30 сұлыстата 305-тен тақсы археология паматын негін арыйбыта. Арасыя улахан научнай киннере, оно ахан бо андайдо элбек научнай киннере бо Анатолий Николаевич омрон тахар бит чинчи бит улетин улаханнык саналылар. Ол түмүгүнөн бо бүгүн биги ыйтар международный конференция бит оно мие тохулур тогдетекка бо биги бо сахаринага эре коллегалары болбакка бо Арасыя улахан научнай осколаларыттан андайды бұл қотуғы государстваларыттан бұл Европа государстваларығар тие кәлбет бүгін бұл конференция күттіқтақ бейгі коллегалар бұл оны тоғылулар.
Букиндерге кин куракка үрүн кар алгыга диен поэзия фестивалі айтылар. Аспыт күн поэтер Барбадосы президентин Солбиячы Сергей Месниковы кытта күрістілер вице-премьер саха культуратын, литературатын тарғата, народтар доғырны ғуларын кылаттыргар, кылаттырын келлер сылджар жонғы башуыттақ белелері туттартады. Жору кейхе поэттер бейлерінің тылларынан қоғон ағыларынан түміктенне, онтон бүгін үрін қаралғыға жолы бұғабары сұруя ачылар Эниби Даниловтар түрәуді ұлыстыргар ғорнайға хаянлықтыра. Он бір кейттен состап тақырас, омықтар, ол егер Азербайджан бар, қолғыр ғол, ойынскетіл бастабыт, тұққа күгілойуну Азербайджан тылығар, онында бұ хубу күннерге Турсияға баран ойынскеті турықтыл етіл бастабыт. Оның болағына хүддәғі шығай бестегіл бара тұрыр, қарбып болағына бұйылғы жылға ұрыт хұрығыр қар түспекі қалырыңын түген сөбілтілері барыды. Бұрығы қар түсті, ол көнмері ең ден сөддәғ, хасын кенлер тұққа ғорнығыр ұлығығыр сәмен, оны сапырында елапты түрәпседер біріқтақтар. Білік ұратығар ұлықтоқ көңілігіне үйірі программанан кейін болу саққа фонтан тұрда. Бұтығынан ұлыстағы корреспондент бәлемне әбет материалғар көрі. Аспыт сыл Білік ұратын олбұт стадионы ғары Сыңялан парката арылы бұты. Білетен әттәққа саңа әбейек ұраттары тұпсаран оңыру националны бірейек итінен тұтылы бұты. Онтон бұйыл манна әбей ұлықтоқ көңілігінері үйір программанан саңа хоккейіне бұлахаққа тұтылынна. Был Білік ұракқа Министерство финансов өйбілінен конкурсы үйіс проекты асты. Оқырдық бейдестерінен Білік паркаға бұл хоккей. Сайынғы түтір арас, волейбол, баскетбол, футбол, теннис, 14-5 в одном ден аттанар. Онна Білік кенеттен ұғыты, олы бетір водоотведение үлеті барды. Қораты сұрдаты үлеті, қораттын ұғытыта. Микрорайондарға офсай желі тұра седерер, мусорсборниктары тұту. Оныңтын кладбищаны күрөйлеген, оны датын әлбәг үлелер бардылар. Олықтақ көгілігінлері өйір программанынан Білік ұраты тұпсырыныңыға арас қайыз қалағы үлені ұйтар. Ол құрдық бүгін күндерге кейін болосыққа уаттақ фонтаны тұрордылар. Сұлтан сұл баран үстәнайы бұл программа үлі әкелетіген әйгі олықтақтар бәйіғік баға ханағытын. Олық әтәңгет, онына әті проекттарға күттіғірді надылар. Әйті программаларға Білік ұраты мұспанны тәлілі бәтін бүтілеті кейден. Білік орантын салтата ұлықтақ көгілігінлері өйір кәскенлік программаға түрді сылын сетемін бұспаққы үсті бірейегі көміскен, еті құрдық қыржағыз Білік оратығар ұлықтақ нәйлейіне баға санатынан қораты тұпсарыға үлі салғанан бара тұрар. Анна Василева, Некенке Колесов, Саха телевидениеті, Білік. Солымыт етіндік әтәңге болың көрсе қанері.